Salim, Salim. Habisnya selangkang gua berledes. Ah, pada butut. Gua bawa aja lo. Mana sih ini naruhnya ya? Wah. Udah mana? Ah. Ah, nih si Samin kemana sih? Ngomongnya nih hari mau ngembalin sepeda. Ah, ampe gini hari sepeda belum juga nongol. Sepeda kesayangan atu-atunya, warisan dari babe gua. Iya. Hai. Hai, hei, hai, hei. Ah, dari mana aja lu? Ah, minjem sepeda lama banget. Katanya lu nih hari mau ngembalin sepeda pagi-pagi. Gua tungguin dari pagi. Nih, nongolnya baru sekarang. Ye, Enak aja kenapa lu. sih? Kan nggak boleh lihat orang senang aja nih, Bang Salim. Sadar. Siti, sadar ya. Pacaran tuh sama orang, bukan sama bebegig. Buset, ngomong saya lagi lo, gua cakar lo. Kenapa? Lagian lu yang pacaran enak, itu urusan lu. Tapi lu sama gua urusannya beda. Lu nih hari katanya mau ngajakin jalan, ya, nyari makanan yang sehat, lezat, enak, bersih. Mana janji lu? Mana? Iya. Bisa saja. Tapi gua kan ngajak si Siti, demenan gua. Siti mau dimanain? Bentar sayang ya. Nanti kita ketemu tempat biasa aja, Neng, ya. Enggak, pokoknya ikut ya. Ya Delim, kalau gitu ntar ketemu tempat biasa. Nih ongkosnya nih. Nih tuh. Terus? Kita janjian di Pal Gentong. Ya? Gua naik kapan? Gua naik ojek. Iya, gua nganterin Siti dulu. Ya, Bang Susan nganterin Siti dulu. Jangan lama-lama, ntar bau amis. Iya. Iya, betul, betul. Ah. Iya, makasih ya. Pegang, pegang, pegang. Bye-bye tetanus, Siti. Ah, biarin aja. Waduh. Lumayan, duitnya dapet, dompetnya dapet. Min, Min. Ha, emang hari sial lo hari ini. Lumayan. Ada sini sepeda. Ah, Salim, Salim. Habisnya selangkang gua berledes. Ah, pada butut. Gua bawa aja lo. Mana sih ini naruhnya ya? Wah. Udah mana? Ah. Lagi. Wah! Lagu lama mulain. Kira gua makhluk halus sekali takut ya? Lu jangan ngagetin apa Min, Min. Lu sengaja gua ajak di sini, Hah? ya. Ini di tempat makan atau restoran yang disebut Empal Gentong. Nah, tapi kita bukan makan empal gentongnya. Yang tadi gua suruh nunggu tempat biasa. Iya, ini. Waduh. Nah, yang kita mau makan sekarang itu tahu gejrotnya. Oh. Iya. Oh, ini nggak tanah liat ini. Nah, silakan. Saatnya makan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi tahu Lim ya? Iya, ini tahu. Tahu dipotong-potong, apa tahu digunting-gunting Lim ya? Jadi bumbunya apa nih Lim? Ini dia biasa cabe hijau nih yang bikin pedes nih cabe hijau, tapi kita cobain dulu. Cobain dulu Lim ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya Lim, benar-benar berasa. Benar-benar nikmat kok, lezat kok, yahut kok. Nah, ini Ya, dia nih. Dia nih. Es lidah buaya. Es lidah buaya. Putih. Oke. Wah, Silakan. bening Min ya. Bening tuh Lim. Iya. Mas ngomong-ngomong, Iya. es lidah buaya harganya Iya. berapa duit? Harganya 5.000, Bang. Hah? 5.000. 5.000. 5.000? Iya, betul. Aduh Min, masih ada yang 5.000-an ya? Masih ada yang 5.000-an. Makasih ya. Silakan, Bang. Mas. Makasih Mas ya. Aduh, Min. Lah buaya 5.000. Men, alhamdulillah. Ini tahu gejrot. Sama ini nih. Es lidah Es buaya. lidah buaya. Kenapa lidah? Biar kate harganya 5.000, tapi rasanya nikmat toh, lezat toh, yahut toh. Ya udah dah, lu bayar dah. Mang. Belum tahu kali. Lim. Dompet gua, Lim. Hah? Dompet gua. Kagak bawa kali lo. Kagak bawa mata lu soek. Tadi ada gua berangkat. Ngibul aja. Buset bener, Lim. Tenang aja, Pak. Lu kayak kagak percaya banget sama gua. Udah, mendingan lu tunggu di sono di luar, jagain sepeda gua takut hilang. Di depan ya. Iya. Bilang apa? Bilang apa? Makasih, Lim ya. Ah, makasih Bang Salim. Makasih Bang Salim. Iya. Mas! Jadi 21, Bang. 21? Iya, 21.000. Oh iya, ininya 2, ininya ya. Oke. Nih. Oke. Kembalinya ambil. Makasih, Pak ya. Iya. Wow, gimana nggak kaya gua? 21.000, gua bayar 100.000. Bodoh amat. Jalan lagi ya. Oh, mau kata juga apa? Bilang dong, jangan jorokin begitu. Gua kan ngeremnya susah. Ada juga lo yang bawa mau. Sepedanya kagak benar. Oh, udah sepeda remnya kagak ada. Gua suruh bawa. Nyalain sepeda gua, otak lo yang nggak ada. Otak lu kosong. Mau kemana sih kita? Lah mau kemana kita? Justru itu aku nanya padamu. Oh! Lo pelan-pelan nggak lo? Ini dia, Min, tempat yang kita cari. Oh ini? Ini kedai satu Altaki. Oh. Ini kedai satu Altaki. Ya. Kita makan di situ, Nyok. Makan di sini. Udah, Nyok. Yuk. Ya, ini, Ah. Min. Ah. Tenang aja, nih hari Kenapa? lo bakalan gua traktir sepuas-puas lo. Gua bingung sama lo, Lim. Lo ngomong-ngomong duit dari mana sih? Lu banyak aja lo. Ah, lo pengen tahu aja duit dari mana? Itu urusan gua. Yang penting lo makan aja, ya. Urusan bayar gua yang tanggung. Mas, udah. Lo kalau ngomong yang bener dong. Masa mas yang datang mbak. Gua pesan itu ya. Saya bebek mercon. Boleh. Satu. Iya. Bebek randangnya cie. Ah. Bebek randang cie. Bebek mercon nah cie. Ah. Cie. Oke. Cie. Makasih. Ah. Salam ya Bie ya. Ini baru bebek mercon dan Wah. bebek rendang. Oh, bebek mercon yang mana? Bebek mercon. Ini bebek mercon. Dan ini bebek rendang. Oh, bebek rendang. Tuh, di sini ada daun kemangi, ada timun, ya kan? Nah, ini Lim, yang namanya bebek rendangnya Lim tuh. Nah, Min, ini yang namanya bebek mercon tuh. Mungkin karena dibilang bebek mercon, karena ini dari rasanya bakalan pedas. Lihat aja, biji cabenya masih kelihatan, lihat. Saatnya makan. Bismillahirrahmanirrahim. Bener, Lim. Bebek rendang, Lim. Gue baru nemuin nih, bebek rendang begini mana enak, ya. Dagingnya empuk. Ah. Begitu sampai lidah, Lim. Rasanya, benar-benar berasa. Tuh, bebek mercon. Ada. Gimana? Rasanya pedas. Hah? Nah, makanya yang disebut bebek mercon karena memang dia pedasnya luar biasa, beda dari yang pedas-pedas biasa. Pedas kan bebek mercon? Kita minum. Kita lip. Enak banget nih bebek. Lim. Ngomong-ngomong bayar dah ya. Siti Mesaro nungguin gue nih cepetan nih. Ah. Pokoknya lu tenang aja. Ini hari gua yang traktir. Ya udah dah, kalau gitu saatnya kita cebong. Mas, udah? Sudah. Berapa semua? Semuanya itu 15.000. 15.000? Oh, 15.000. Belum seberapa. Oh, gitu. Kembalinya ambil. Makasih. Min, tungguin Min. Ah, dia pakai copot lagi rantai ah. Waduh. Lagian nih sepeda udah ketahuan rantainya copot. Ah, berat bawanya. Ah, sepeda jelek pakai gua bawa sepeda begini nih. Gua benerin ginian dulu. Benerin nih sepeda lo. Gua mau ke dalam dulu. Maesaro kayaknya lagi nunggu dalam nih. Bodoh amat. Waduh. Ah, Samin. Ini dia di tempatnya nih. Bang Samin. Bang Samin kemana sih? Siti. Bang Samin, Siti kan dari tadi nungguin Bang Samin. Bang Samin kemana aja? Udah lama dari tadi ya? Iya, dari tadi sampai keringetan nunggu Bang Samin di sini. Ini yang tadi Bang Samin pesan. Iya. Apa namanya nih, Ti? Ini nasi gandul. Oh, ini yang namanya nasi ngegandul. Terus ada daun bawang gorengnya. Nah, itu yang bikin hitam itu ada yang namanya kluwek. Kluwek. Iya. Bener nih. Iya. Ini suaminya. Rasain dulu. Ini suaminya. Begitu sampai udah rasanya benar-benar berasa. Sekali lagi. Lu gimana sih? Kagak lihat apa, ha? Tadi rantai gua copot, bukannya nolongin. Lu malah kesini. Tega bener lu jadi orang. Tangan gua sampai hitam kayak begini. Apa sih? Enak aja lu. Itu demenan gua. Ya, sebentar doang. Sebentar apa? Enak aja lu. Ya, ada. Ngomong-ngomong itu apaan? Iya, ini nasi gandul. Waduh, nasi gandul nih. Kelihatannya enak banget. Iya, lu mau? Emang enak. Boleh dong. Pasti lu ketagihan nih lu. Iya, boleh lu mau? Mau. Nih, coba kasih. Enak kan? Enak, Lim. Enak mata lu. Gua kagak nyobain. Bener dah. Siti. Kenapa? Gua dong, gua. Mau? Iya. Bentar ya. Emang rontos lu. Lu mau gak? Itu kan jatah gua. Tenang, jangan kasih lagi nih, kasih nih. Merem. Yeah. Merem. Yang penting gua ngerasain yang namanya nasi apa? Gandul. Nasi gandul. Tenang. Kayaknya bakalan enak nih nasi. Lu demi sobat, bagaimana orang cinta sama lo? Ini nasi gandul namanya, Lim. Nasi gandul. Iya, Bang Salim tunggu bentar ya. Terus disuapin deh. Nah, ini nasi gandul, Lim. Pasti dah lo. Enak kan? Ada. Gimana? Enak nggak? Enak kan ya? Aduh. Tega banget lo. Bang Salim kenapa? Pedes. Enak kan? Pedes beneran ini. Tapi enak Demok. kan? Lu main coglo aja lu, gue suruh juga lo. Mas, saya pesan nasi gandul, Mas. 2 dibungkus ya. Waduh, sok banget lo. Atuh kok nggak habis lo. Nggak, gua buat di rumah. Udah. Sekali lagi. Udah dong. Sekali lagi. Mau lagi? Nih dia nih. Udah. Gimana? Sayang enak? Sirik lo.